Ćao. Da li mislite da je korupcija jedan od glavnih razloga odlaska mladih iz Bosne? Volim dati policajcu 20 maraka kad me zaustavio ovako, to moram ja iskoristiti čar kapitalizma, jel te, ali ja ne dozvoljavam da meni neko tako ni u kakvim situacijama. Znači vi ste učestvovali u korupciji? Naravno, kao i svaki drugi građanin. Pa teško je to izvagati, ali ima svega, da li je to mito, korupcija, ali ja ne znam stalno, možda su na tenderima javnim nabavkama najveći problem. Pa mislim da svi žele nešto više, da je više to što žele, što misli da je tamo bolje, a mislim da ni tamo nije baš tako lako da se snađe svako bolje tamo. Ima i dosta mojih prijatelja koji su otišli, ali nije lako nigdje. Nije lako ako ne znaš jezik, ako ne znaš neki zanat, ako imaš, niko tebe tamo neće primiti u administraciji, ja sam administrativni radnik, za mene tamo mjesta nema. Treba da se svi ujedinimo, svi znači svi, i da to sve istiramo iz kancelarija i postavimo nove ljude. Ako mislimo da promijenimo u vlast, ja mislim da to trebamo raditi. Eto, ja bi to rekla, a drugo ne znam, brate, ništa. Moja generacija je bilo daleko lakše nego vaša. To hoću da vas pitam, da li je u sistemu prije rata bilo više korupcije ili danas? Nije samo korupcija u pitanju, nego kompletan sistem je funkcionisao, država u svim svojim momentima je funkcionisala i to je davalo neku sigurnost. Bilo korupcija i onda, bilo i danas, uvijek je toga bilo, nekad više, nekad manje, ali kako sistem kompletan funkcioniše kako treba, onda je sigurnost obezbijeđena, zato se naprijed zna kako se može ponašati. Ako ne funkcioniše, ne zna se naprijed ništa. I jedan od razloga je i to. A ne mislite da sistem ne funkcioniše baš zbog korupcije? Pa jedan od razloga što ne funkcioniše jeste korupcija. Ali ima i drugi razloga, sigurno koji doprinose tome. Mislim da to svagdje ima, da nema samo kod nas, samo što se to možda u drugim zemljama manje priča, druge zemlje su veće, pa možda imaju više radnih mjesta, više firmi, više proizvodnje, kako da kažem. Mislim da nije to samo kod nas. A da li je, po vašem mišljenju, da li je pravosuđe korumpirano? A ne mislim da jeste. Ne mislim da je korumpirano nije to. A u zdravstvu, da li mislite da li ima u zdravstvu korupcije? Ne mislim. To stvarno ne mislim. Ne znam, svako od nas i u stranoj zemlji ovdje, niko od nas neće tamo otići tako tek na blef. Evo i ti, vaš kolega i ja, bilo ko, ćemo otići samo ako imamo nekoga da nam pomogne, da nam predloži, ako je naš kolega otišao da radi u neku firmu, pa da i mi pokušamo u toj njegovoj firmi, da on kaže svom gazdi, svom šefu, da nam bude tu uz nas, da nam uskoči kad dođemo na novo radno mjesto, kao i svagdje, tako ovdje, tako i drugdje. Ne mislim da je to samo korupcija i da tamo možemo otići tek tako svi, da će nas dočekati tako svi sjajno i bajno, ne mislim da hoće. Zaposliti se nije toliko teško, ali ne dati da napreduješ dalje. Ako se ne pripojiš nečemu, to je to. Čemu? Nečemu. Osjetimo mi to svi normalni ljudi. Je li moguće se boriti protiv korupcije danas u Bosni i Hercegovini? Odakle ta borba treba da ide, šta mislite? Sa vrha ili obični građani? Od nas svih, a vrh teško će to šta napraviti. Trebamo se mi skupa, daleko. Mi smo ti koji to trebali, ali nismo sitni pa se mi malo i plašimo i sve što... Ne, trebamo se skupiti ako smo jedinstveni pa svi izaći, sve to istirati iz grada. Staviti mlade ljude koji imaju sad, na primjer, 30 godina, a ne ljudi koji imaju 75 pa da vladaju non stop. Ja bi to sve istirala dama. Pa zar nema ljudi koji su školovani da sjedu tamo gdje oni budu sad? A oni rade 3-4 funkcija, a vamo ljudi nemaju ništa da rade. Nemojte zebati. To nije pravilno. Čini mi se, rođače, da je standard pokvario ljude. Je li tako, ali žuli? Onaj sanjari. Ovo nikad nije bilo, dosad nikad nije bilo. Nikad. Mi smo u situaciji da ne možemo dalje. Zašto da bi čutimo? Treba to sve istirati.